Guys, bahai tongbai? Kaham da tongbai? Tamo hwnkhe, tabuk hwnkhe, Sahina, norokno ang video phunuknai. Sahina Debbarmano tabuk hwnkhe Tiprasarok thansa khe help khailaidi hinwi saka. Dara Pohor bini Facebook o post khai rwkha, norok nugwi manai, belai no sak hamyani saka bo. Tongmani norokno ang phunuknai do. Dara Pohor. Dika mahin wan dika. Oh. Wadi ka sama himana. Mo pura sao yang tei pura yang tei mati kolok ma khai sao yang kai am tei rok mu phai ma yang kai. Oro thubur hwnkhe yang khaksa sao bisima phuru hwnkhe oro belai kosto na, swtwi nya khena hwnkhe nwng bai khe thang. Amtwi kheno, amtwi kheno ma basa basa ma khu. Chwng Sahina kuyani ro sok paijak, hwnkhe bo bai malaikha, bini joto problem rok sai khna rikha. Belai khe dukho nango, bo sikli jorao omo hai khe bemar manjagwi tongkha. Nok nukhung bini ama song, baba song tangwi chanaini bagwi bono kaham treatment rwi maya wng tongkha, phataro thangdi hinwi sajak bono GB o, hwnkhe borok thang maya wng tonglaikha ta. Hwnkhe yakung yapha tola ching ching wngmani kunu wngkha muti khai phano sing ya. Ho. Sao. Sao na. Hwnkhe tei tamo tamo kosto mankha ya? Himkha hwnkhe bo amtwi rok pura sao bwsak sukti. Haino bujakma hai khe bwsak sukti sao. Langma rok kuphungo. Amtwi yang phikung ni pura chukti yang twi phikung kiyor hwnkhe langma aswk khe na sosa khangkhe amtwi khet khe bo hwnkhe amtwi hai aswk hwnkha hwnkhe amtwi khe muphai maya amtwi kwrak amtwi ma tongo. Hwnkhe nini agi bwkhwnai rok kaham tongmai ma to na kok bai kha? Ani bwkhwnai kun phan kwrwi khe tabuk. Ai kwbangma tong tongmani se. Nugwi belai khe khairokha bono tam sasinai. Hwnkhe nwng lukurokno tam sana muchung, chubamung sana da muchung kuya? Kosto wngkha daily no, amtwi khe mamang bwsak chukti lilak lilak ni hapung sapung. Daily mang no, chai bo maya, nwng bo maya, agan nogo mang. Ma baba bo kwrwi naina tang naikha. Nokni je tongmani tong kwrwi joto musukni je phalwi jaga rok phalwi naikha phano se chwng phatar hasteo thana phano se thang maya. Oh, norokno GB o phataro thangdi hinwi samano rang puisa kwrwini bagwi thanglai maya abo selena. Hwnkhe sele hinwi to sai mankha rang kwrwini bagwi. O rang mungsa kwrwini bagwi se norok thang malaya, hai de na? Abono je kha gwnang maya gwnang lukurok, naituknai rok, nukhung hwnkhe, please, ani bagwi kisa help khaidi ano, ano chubasa di kisa, ang belai kosto wngwi tongo, ang hamnani muchungkha, nokni dara twi phano ang hamnani wngkha. Aswk kosto khe tong tongo, nokni thani ang chubachu nango. Please, ano kisa help khlai. Nokni chubachu nango lukurok. Kosto wng kok sanani bo every langma phaiya wngwi thango. Abono ma chubalainai kha ta thwidi kuya nang, chwng nini logi tongo, chwng je mansak tamo khlai man nini bagwi chwng chaitok lainai, chwng uansuk laijak no nini bagwi. Bahai khe hamri man, chwng ma basa lainai pal khai chwng kuya sanjana chubama hai. Ang jotono no koinai chini Tiprasa rokno phaidi kuya ni bagwi bo. Chwng chuba lainai tangwi chubaya tongnai bo. Chwng tabuk joto kha nangjak, joto kha sijak chini dopha ni bagwi, chini jati ni bagwi chwng chuba lainai. Abono nwng kha ta thwidi, tei bo nini se serious se hamwi thango, nwng nai nai khe kuno singya kho. Abono swkango chini khumjar, khumjar no chwng twlangwi hamrwi tubukha. Bo hwnkhe nini se phano se last. Hwnkhe tabuk nwng khai abono nai khe kuno singya kho. Hwnkhe hamnai abono kha ta thwidi, kha kwrak khai tongdi, voltage ta uansukdi nwng sak sakno. Hamnai, doctor nai khe hamnai, tangwi hamya tongnai ba. Hwnkhe surinai chwng nini bagwi, je mansak Kaitorni thani yapharwi bo chwng surinai. Tei jotono no koinai bini bagwi surinani bagwi. Hwnkhe bini, nini bumung Hasina Debbarma na? Hasina Debbarma. Nini bwswk umor wngkha boyos? 28. 28. Hwnkhe nwng to BA, B.Ed complete khlai paijak, graduation khlaimani ulo bo B.Ed bo complete khlai paijak. Hwnkhe nwng nogo achugwi tongmani ta. Haiya de ba? Hwnkhe nini ma babu bo samung khlaino chalaina bwle? Samung khlaino chalaina. Samung khlai chalaijak. Nwng da bwsa khoroksa tei kebo to? Ani baisong tongo kwnwi. Chwla masa kusu tongo. Oh, oh, chwla masa kusu tongo. Oh, hwnkhe belai hambai, bini GPay number norok chubana muchung khai ang rwi rinai video screen o, norok chuba jabai di ta. Yapha tola bo butul wngwi tongo. Belai kosto wng tongkha tabuk. Rokoi da tongmano. Aro da aswk tongmano. Ang kidney da phalwi ang rino, ang buino bono kabla tongo, obo hai khe ang ani simi bwkha bai. Lukuni ano chubano, ang kela moro o, kwabo thani tun bukwai phani tun kela moro. Be kaisa tei rang thumwi ang bwsano hamwi mano. Doctor bo sao hwnkhe, nini bwsano phata aswk. Baba, ano phani, ama, babu no sadi ang de bachiliya. Ang oro thwinai. Ang babu no hinwi, ang babu no sadi hinwi. Hwnkhe buphano sakha. Phaidi kho, nono naina phu khabang jago. Buphano ati hin saliya ta. Phaidi, nono mama khabang jak suka. Nono nugwi da hamwi no. Phaidi se ang nono nugwi hwnna haka. Hwnkhe bupha mai chubai, chubai twlang. Khejari songwi twlang, khejari chai. O khejari chakha kisa, chai makha babu. Nwng khejari chamani ang chai makha, hwnwi sa ase. Thangna naina thangmani aroni. Ma, ma, chuba ba, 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 than thani, yang bo kap khana, bo thani kap. Than thani. Aram, thani, kutu no kaisa kaisa nai nai kap. Ang kha, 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 mi, yo, si kap ba ni. Bo kha, je, bo ya, bo ba. Bo kha, bo kha, bo kha, bo kha, bo kha, kap, bo ya, bo ba. Ang kha, thani, bo, bo kha, bo kha, kap, bo, bo, yo, yo. Diga mahin wan diga. Oh. Wadi khe sama himo na? Mo pura sao yang tei, yang tei pura, yang tei mo tei kolokma khai sao, hwnkhe amtwi rok muphai maya. Hwnkhe horo thuburo hwnkhe yang khaksa sao bisima phurma hwnkhe. Belai kosto na, swtwi ni khena hwnkhe nwng bai khe thang. Amtwi kheno, amtwi kheno ma basa basa ma khiu. Chwng sai hwnna, kuyani ro sok paijak, hwnkhe bo bai malaikha, bini joto problem rok sai khna rikha, belai khe dukho nango, bo sikli jorao omo hai khe bemar manjagwi tongkha, nok nukhung bini ama song, baba song tangwi chanaini bagwi bono kaham treatment ri maya wng tongkha phataro. Thangdi hinwi sajak bono GB o, hwnkhe borok thangmaya wng tonglaikha ta. Hwnkhe yakung yapha tola ching ching wngmani kunu wngkha muti khai phano singya. Ho. Sao. Sao na. Hwnkhe tei tamo tamo kosto mankha ya? Hingkha hwnkhe bo omtwi rok pura sao bwsak chukti. Haino bujakma hai khe bwsak chukti sao. Langma rok kuphungo. Amtwi yang phikung ni pura chukti yang twi phikung kiyor hwnkhe langma ati khe na sosa khangkhe amtwi khep khep wngo. Hwnkhe Amtwi hai aswk wngkha hwnkhe amtwi khe muk phai maya. Amtwi kwrak, amtwi ma tongo. Nini agi bwkhwnai rok kaham tongmai ma to na kok bai kha. Ani bwkhwnai kunu phano kwrwi kha tabuk. Ai kwbangma tong tongmani se. Nugwi belai khe khairok kha bono. Tamo sasinai. Hwnkhe nwng lukurokno tamo sana muchung, chubamung sana da muchung kuya? Kosto wngkha daily no, amtwi khe mamang bwsak chukti lilak lilak ni hapung sapung. Daily mang no, chai bo maya, nwng bo maya, agan nogo mang. Ma baba bo kwrwi naina tang naikha. Nokni je tongmani tongkwrwi joto musukni se phalwi jaga rok phalwi naikha. Phano se chwng phatar hasteo thana phano se thang maya. Norokno GB o phataro thangdi hinwi samano rang puisa kwrwini bagwi thanglai maya abo selena. Hwnkhe sele hinwi to sai mankha rang kwrwini bagwi, o rang mungsa kwrwini bagwi se norok thang malaya hai de na. Abono je kha gwnang maya gwnang lukurok naitoknai rok nukhung hwnkhe please ani bagwi kisa help khaidi ano, ano chubachu ta kisa ang belai kosto wngwi tongo, ang hamnani muchungkha. Nokni dara twi phano ang hamnani wngkha. Aswk kosto khe tong tongmani. Nokni thani ang chubachu nango. Please ano kisa help khlai. Nokni chubachu nango lukurok. Kosto wng kok sanani bo every langma phaiya wngwi thango. Abono ma chubalainai kha ta thwidi kuya nang, chwng nini logi tongo, chwng je mansak tamo khlai man nini bagwi chwng chaitok lainai, chwng uansuk laijak no nini bagwi, bahai khe hamri man, chwng ma bacha lainai pal khai chwng kuya Sanjana chubama hai. Ang jotono no koinai chini Tiprasa rokno phaidi kuya ni bagwi bo. Chwng chuba lainai, tangwi chubaya tongnai ba. Chwng tabuk joto kha nangjak, joto kha sijak chini dophani bagwi, chini jatini bagwi chwng chuba lainai. Abono nwng kha ta thwidi, tei boni se serious se hamwi thango, nwng nai naikhe kunu singya kho. Abono swkango chini khumjar, khumjarno chwng twlangwi hamrwi tubukha. Bo hwnkhe nini se phano se last. Hwnkhe tabuk nwng khai abono naikhe kunu singya kho. Hwnkhe hamnai abono kha ta thwidi, kha kwrak khai tongdi, voltage ta uansukdi nwng sak sakno hamnai, doctor naikhe hamnai, tangwi hamya tongnai ba. Hwnkhe surinai chwng nini bagwi je mansak Kaitorni thani yapharwi bo chwng surinai, tei jotono no koinai bini bagwi surinani bagwi. Hwnkhe bini, nini bumung Hasina Debbarma na? Hasina Debbarma. Nini bwswk umor wngkha boyas? 28. 28. Hwnkhe nwng to B.Ed complete khlai paijak, graduation khlaimani ulo bo B.Ed bo complete khlai paijak. Hwnkhe nwng nogo achugwi tongmani ta. Haya de ba. Hwnkhe nini ma babu bo samung khlaino chalaina bwle? Samung khlaino chalaina. Samung khlai chalaijak. Nwng da bwsa khoroksa tei kebo to? Ani baisong tongo nwi. Chwla masa kusu tongo. Oh, chwla masa kusu tongo. Oh, hwnkhe belai hambai, bini GPay number norok chubana muchung khai ang rwi rinai video screen o, norok chuba jabai di ta. Yapha tola bo butul wngwi tongo. Belai kosto wng tongkha tabuk. Aro da aswk tongmano. Ganani borok phakya, phakya. Ama se tamung tamung. Doctor no haka, doctor no haka no botino maida ta. Hingke mai jaya, ama hingke mai jari gari hinso. Mai je meya ang doctor hinso. Bai tongbai dolsong, kaham da tongbai.